Nyob zoo, nyob zoo sawv daws. Ntawm no yog Hmoob Hmoob Production Channel. Zoo siab uas kuv rov qab tau tuaj ntsib peb sawv daws rau hauv YouTube no saum hnub tuaj no ua zus. Hnub no kuv yuav rov qab los mus piav pem piav ceem, yuav los mus piav tham dua ntais, ntsiab lus dua ntais txog ntawm uas ib zaj neej neeg uas tshwm sim nyob rau hauv peb teb chaws Amelikas no thiab uas twb tshwm sim tau ib nyuag ncua los lawm, uas yuav txawv tshaj txhua zaj los yog ib co los yog uas nej hnov ua zus los ntawm nej leej ntawm tus los yog los ntawm cov xov xwm los yog xwm txheej uas kuv tham ua zus. Zaj uas neej neeg xwm txheej uas kuv yuav muab tham ua zus no muaj lub npe hu hais tias Niam pog nteev nyab no na. Hais tas los hais dua, Niam pog nteev nyab yog ib zaj uas twb tshwm sim ntev los lawm uas ib nyuag ncua ntev los lawm. Xyoo ntawd lawv ib leej txiv uas kob xwb dua ntais los yog ib leej txiv uas tsheej haj dua ntais, tau muaj ib tug mob uas yog mob stroke uas tau mus kho mob pw rau hauv tsev hoo maum kho mob. Tsis ntev ntawd thaj tsam li peb hlis tawm, lawv ib leej txiv kob xwb uas tsheej haj dua ntais kuj tau tag sim neej txoj sia uas tau tso nws cuab yim neej, tsev neeg uas nws hlub tshaj plaws, txhawm sia dua ntais tshaj plaws uas nws muab saib dua ntais tshaj plaws, tu siab tsis tas tsis kawg. Tom qab uas lawv leej txiv kob xwb los yog tshaj lij dua ntais ntawd tau tag sim neej txoj sia, tshuav lawv ib leej niam uas hlub lawv tshaj plaws dua ntais kuj tau los mus nres nroos lub neej txhua yam txhua tsav dua ntais, suav zog tag nrho nuj nqis thiab tag nrho rau kev txhawm zias txhawb siab pab rau me tub me nyuam txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Tus niam tsev no, nws kuj yog ib tug niam tsev uas tsis muaj kev kawm siab dua ntais piam thiaj rau lawv ib leej txiv kob xwb ntawd. Nws txoj hauj lwm nws ua kuj tau nyiaj tsawg dua ntais uas tsis ntau cuag ncua piam thiaj rau lawv ib leej txiv kob xwb uas tshaj lij dua ntais uas tau tso los tseg ntawd. Tab sis txawm li ntawd los lawv ib leej niam zoo dua ntais no kuj tseem yog ib tug nres nroos, hais tas los hais dua, nres nroos lub cuab yim neej, txhawm zias sab seem sab seem uas hlub tej me nyuam thiab txhawm zias kev khwv nyiaj dua ntais kom los tuav tej nuj nqis uas tseem tuav ceev kom tau lawv lub vaj lub tsev los yog tseem tuav ceev kom tau tej tsheb uas lawv muaj kom thiaj li peem tsheej dua ntais rau tej me tub me nyuam tau mus kawm ntaub kawm ntawv, kom thiaj li peem tsheej dua ntais kom muaj lub tsev nkaum tsav nkaum nag rau tej me tub me nyuam kom txhob ntshaw luag. Lawv cuab yim neej no, lawv kuj muaj ib tug tub uas twb muaj nyab lawm uas thaj tsam li 24 25 xyoo lawm uas tsis nrog lawv nyob hauv vaj hauv tsev uas koom tsev nyob nrog lawv. Tus tub thiab tus nyab uas twb muaj thaj tsam li 24 25 xyoo no twb tawm tsev tau ob niag peb xyoos lawm. ua ntej uas lawv ib leej txiv Kob Xwb Tshaj Lwj dua ntais tau tag sim neej txoj sia uas tau tso los tseg. Tom qab li ib tog xyoo ntawd, ces lawv kuj muaj sib tham haum xeeb dua ntais. Tus tub thiab tus nyab uas muaj 24 25 xyoos no thiaj tau rov qab los mus ntsaub ntsuav, los mus koom vaj koom tsev, koom tsum nrog lawv cuab yim neej no sib pab txhawm zias, sab seem them duj nqi, txhawm zias los mus sib pab, txhawm zias pab tej kwv txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Tus tub thiab tus nyab no nkawd txoj kev kawm kuj tsis siab dua ntais, nkawd tsuas kawm tas high school qib siab 12 no xwb, nkawd kuj tau los mus sib qawm ua neej lawm. Ces nkawd khub niam txiv no kuj nyias mus nrhiav nyias hauj lwm ua. Muab piav thiaj rau nkawd txiv yawg, nkawd kuj tau nyiaj tsis ntau, tab sis yog ob leeg khwv sib peem tsheej dua ntais ces kuj dua nuj nqis thiab. Tom qab uas nkawd rov qab nyab los mus ua koom tsum los yog koom vaj koom tsev nrog nkawd niam thiab cov kwv tsev cuab yim neej no, lawv kuj rov qab sib peem tsheej, sib muaj txawm ze dua ntais. Ntawm lawv lub tsev no kuj tsis yog lub tsev loj, lub tsev no tsuas muaj ob hoob pw xwb, tab sis ho muaj ob lub hoob nab no na. Ces thaum uas tus tub thiab tus nyab uas 24 25 xyoo no rov qab los mus nrog niam thiab ob tug kwv yau nyob no ces nkawd niam thiaj li tau tham dua ntais rau nkawd hais tias cia nkawd los mus pw nkawd niam hoob uas nkawd niam thiab nkawd txiv uas ib txwm pw, es cia nkawd niam mam li os nyab mus nyob rau hauv qab basement uas los yog qab daus uas lus Hmoob txhab txhais rau ntais hais tias yog muaj ib toom uas qis zog rau hauv. Ces nyob rau hauv no ces nws kuj tsis nyob rau ntais thiab, tab sis yeej qub rau ntais lawm. Ces nkawd niam thiab tus tub tus nyab no thiaj li tham haum rau ntais. Ces yog nkawd niam thiaj li tau nyab mus nyob rau hauv qab basement los yog qab daus uas lus Hmoob txhab txhais hais tias ib toom qis rau hauv. Tom qab tsis ntev xwb, thaj tsam li uas twb tsis tau ib hlis no na, lawv niam tau mus tham tau ib tug hluas nraug nyob rau pem hauj lwm uas, txoj hauj lwm uas lawv niam niaj hnub mus ua ntawd. Tab sis tus hluas nraug ntawd ho yog ib tug hluas nraug Meskas dub no na. Ces lawv niam ces yeej tab meeg os, tsis txaj muag rau nraim li lauj, tab meeg uas coj tus Meskas dub ntawd los vaj hauv tsev ces tab meeg coj los sib da sib deev hauv lawv vaj lub tsev ua zus no na. Qee zaus ces hais lus txaj muag, tus niam ntawd coj tus hluas nraug Meskas dub no mus deev hauv qab daus los yog qab basement hauv ces tus niam ces yeej qw tawg to suab nthi nqho xwb. Ob tug kwv thiab tus tub no thiab tus nyab yeej lawv xav tsis tag, tab sis qhov yog lawv ib leej niam tsis pom qab hais li cas, thiab tsis muaj txiv lawm ces tsis pom qab hais li cas. Tau zaus uas tus nyab ntawd tsav ncauj kom tus tub mus pab hais lawv niam thiab tus hluas nraug na kom txhob tuaj ua li ntawd, los yog nkawd txhob los ua li ntawd, kom yog hais tias nkawd yuav sib daj sib deev, tsis muaj leej twg yuav txwv tau nkawd. Tab sis nkawd yuav sib daj sib deev no thov kom nkawd txhob los mus sib daj sib deev rau hauv vaj hauv tsev li ntawd, thiab txhob los mus uas muaj sob seem sab seem uas nthe nqho li ntawd, ua li ua rau ob tug kwv thiab los plaub leeg ntawd xav tsis tag, es kom lawv niam tsum kiag txhob ua li ntawd. Yuav sib daj sib deev no ces mus nrhiav tej hoob vaj pham tom tej, sib daj sib deev tag lawv niam mam los vaj los tsev. Ces tus tub thiab tus nyab no ces huj yuv sib cav sib ceg deeg raws ces tus tub ces nthe tawg to xwb ntag, tau tes nti rau tus nyab xwb ntag. Ua cas koj niam hais cuag li kuv niam es tseem muaj tus txiv nyob es khaub khaub li no ob ceg ne es tseem muaj tus txiv es mus coj niam kav dub no deev na. Huj yuv, koj mus mloog zoo kawg yog. Ntshe thaum kuv nrog koj pw ua niam txiv txoj saum chaw ntshe koj xav txog niam kav dub no xwb pob. Koj nrog kuv niam qw ntshe koj niam xav ntshe zoo nyob npaum li cas, ntshe zoo npaum li cas, ntshe yuav loj npaum li cas es yog ntshe kuv niam ntsuj yuav xwb thiaj qw tau li ntawd. Khaub tag npaum li koj ces mus tham kiag thiab los mas, mus loov ntxiv kiag es yog rau ntua kuv niam tais rau ntua koj. Kuv saib no nkaus li kuv niam nyob nram pob tw es yog twb tsis paub ces los sub, es rau ntua kuv niam tais rau ntua koj mas, nkawd seb thiaj nqis os. Ces niam zoo nkauj nqhis nqhis es niam qhuav qhuav qa, niam tshav ntuj nrig os. Kuv saib mas zoo nkaus koj piav mas kev piav mas kev os, qhuav qa kev piav mas kev nqos khaub ncaug. Es rau ntua kuv niam tais rau ntua koj, es niam thiab nyab es coj ob leeg nrog pob tw es os, coj mus nqus pab ywj ntsaws thiab coj mus ntsaws yas rau. Es yog tias neb tuag kiag lawm es ob leeg tuag kiag kuv muab neb faus kiag ib ntxa mas, es tuag fab lwm tiam es yog neb los yug kiag es yog nim no ua thooj txij kiag es yog yug los ua es yog niam thiab nyab ua ke yog, es txawm nrhiav tsis tau me kav dub ntawd deev los tseem tshuav lwm tus deev os. Me kav dub tsis tas li ntawd os. Mus mas kav tsij mus, tuag kiag mas muab neb faus ib ntxa mas los. Yog neb tuag kiag kiag lawm, mam li muab tus me kav dub tua kom tuag kiag es yog muab ntawg lawv neb qab os. Es lawv peb leeg tuag mus ua ke saum ntuj ua ke kiag, es los thawj thiab ua ke kiag. Ib tsam nyias tuag nyias ces os, nyias los thawj thiab nyias ces os, tsam lawm tias tus me kav dub los thawj thiab es os, tsis yog me kav dub lawm ces nej nrhiav tsis tau deev los. Ua cas hais txog kuv niam xwb koj niam qhuav qa ua luaj li os. Huj yuv, kuv ntsia koj lub qa no koj mas nqos qaub ncaug mas xyov puas tsawg lwm li los. Qhuav qa kawg yog, qhuav qa kawg os. Tus tub thiab tus nyab ces muam sib cav sib ceg ua hnub ua hmo xwb lauj. Txog nkawd niam thiab nkawd niam tus hluas nraug me kav dub ntawd, sib cav sib ceg ua hnub ua hmo ces nyob nyuaj lauj. Nkawd niam saib zoj, paub ntsoov hais tias yog thaum los muab tham kiag yog dua ntawd ces ntshe rau tub xwm yuav xaiv tus nyab es ntshe leej niam yuav tsis tau zoo chaw nyob. Vim tus niam no, nkawd niam no ces yog ua los nyiaj tsawg thiab no, ces yog nws mus nyob nws kheej yeej tau thiab tab sis mas nyiaj txiag tsis dua nuj nqis, zaub mov noj thiab nuj nqis li yam dua ntais ces yuav tsis dua. Ces muaj ib hnub ntawd tus tub mus hauj lwm lawm, tab sis hnub ntawd ces tus nyab tsis mus hauj lwm. Ces tus niam saib zoj hais tias ntshe tsis kwv los lauj, ces tsis ntxias ces ntshe tsuav xwm. Ces tus niam thiaj tau los hu kom tus nyab nqis mus rau qab daus es toom taub hau es tus niam muaj lus yuav nrog tus nyab tham txog ntawm tus niam thiab tus niam tus hluas nraug me kav dub ntawd no na. Tab sis tus nyab tsis paub hais tias tus niam twb npaj es cuab tus nyab lawm, kom es tus nyab qaug quav sab seem sab seem yog ntawm tus niam qaug lawm thiab no. Ces thaum uas tus nyab mus txog rau hauv ces tus niam tseem muab tau ib khob dej hli rau nkawd ob leeg haus. Txij tus nyab tsis paub hais tias khob li ntawd tus niam pog twb muab tshuaj poj niam huam yees khauv tso rau hauv lawm. Ces mus txog rau hauv ces yog zaum kiag ntawm sofa ces tham me ntsis los puav xwb ces yog tus niam thiaj li muab kiag khob li coj los hliv qees rau tus nyab nkawd hauv. Tus niam kuj ntshai tsam hais tias tus nyab xoom xaim, ces tus niam twb npaj tau ib lub niag taub qhuav no ces xob txwm muab niag taub qhuav coj los tsa saib ua txuj. Nyab, cas no dej no es nyeem li cas na? Haus qab qab os. Tab sis qhov tseeb tiag, cov no dej hauv lub khob es muab qee rau tus nyab nkawd haus ces twb tsis yog cov no dej uas nyob rau hauv lub poom dej uas poom qhua es tus niam muab tsom rau tus nyab saib ntawd no. Cov dej hauv nws muaj nws ib co tov tshuaj lawm ho poom ntawd ces yog poom dej qab zib uas xob txwm muab coj los rau tsom rau tus nyab saib kom tus nyab poob nub poob ntawd ces nyeem ces tus nyab thiaj li ntseeg thiaj li haus. Ces muab tsom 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 ces muab ces tus nyab saib saib tas ces tus niam thiaj li tsa hlo tus niam khob dej os qhov seem ib qab no ces tus niam thiaj li tig hlo fiav si los tsawv nkaus nyab khob dej uas ib qab uas tus niam hli rau khob es rau tus nyab haus ntawd. Nyab, haus mas, cov dej no qab qab os. Yog tias koj haus koj nyiam thiab no ces yog mam li hais tub es kuv mam qhia rau taj laj neb mus yuav. Seb kab ntawd qhov no es kuv cov pem hauj lwm qhia rau kuv hais tias yog tshuaj dej vitamin no puas yog na nyab? Koj twb nyeem ne puas yog li ntawd os? Ces nyab thiaj li xav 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 xav, nyab thiaj li muab haus lawm. Niam pog ces tham ub tham no li ub li no kom tus nyab txob tau zoo es nce rov qab mus saud li lauj. Thov txim rau qhov niam pog tau ua li ntawd es coj Meskas dub los nrog niam pog pw li ntawd li ub li no, niam pog paub tias tsis yog lawm. Qhov niam pog ua no ces ib qho rhuav plhu es tsis yog lawm. Kom nws nrog tus tub tham thiab es raws nws mloog kom sib cav sib ceg no ces ntshe tsis ntev no es ntshe tus tub yuav muab nws ncaws tawm tsev, nws yuav tsis muaj tsev nyob. Es nws ib leeg niam rau lawv es nws xav ntsaub lawv kom txog hnub uas qua ntxa es tsis muaj nws. Es thaum tsis muaj nws lawm, lawv yuav coj mus faus rau qhov twg es lawv tsis tuaj saib nws kav liam. Es thov kom tus nyab pab mus ntxias tus tub hais tus tub thiab es nws niam yav tag los tau ua txhaum es saib tsis taus tus me nyab thiab tus tub, coj tus tub yau los los. Thov kom tus nyab zam txim rau nws, es twb tsis yog hais tias nws ua saib tsis taus tus nyab thiab tus tub thiab ob tug tub yau. Nws ua saib tsis taus nws tsob neej tsa, nws tseem ua saib tsis taus lawv saub tsis ntuj lus thiab. Es kom nyab zam txim rau nws. Tib pliag ntshis ces thaj tsam li uas 10 tau nas this xwb ces uas niam pog mloog zoj ua cas niam pog lub qhov nab xab ntawd es dej uas txiav txev ho mloog npaum li cas los niam pog lub qhov dej uas lub pas hawv es niam pog lub qhov nab xab ntawd ces dej ces ntws si os ploos ntxiv xwb lauj. Tus nyab, nws ib tug nyab thaj tsam li uas 24 25 xyoos xwb. Niam pog yeej paub ntsoov hais tias tus nyab hluas mas thaum cov tshuaj huam nce tuaj mas nyab haj yam khaus, nyab haj yam xav tau. Ces ntshe yog niag nyab yeej mloog raug lawm ntag, yeej muaj qhov huam es nyab lub qhov nab xab ces ntshe dej meem nias lawm xwb thiab. Ces nyab thiaj li hais rau niam pog hais tias, tham li ntawd xwb, ib tsam tus tub los mas nrog tus tub sab laj li cas mas hais rau koj paub niam. Niam pog saib zoj nyab sawv tsees som sim, nce taw ntaiv, ceev nrooj rov qab mus rau saum hoob pw lawm. Ces niam pog yeej paub meej tseeb no zaum no ces nyab ces nyab lub pas hawv no ces dej txiav txev ces nyab nyob tsis tau li lawm lauj. Niam Pog thiaj li npaj coj cuab tam txhij vog rau hauv hnab ces nyab ntxawm ua, hnub no nyab tsis muaj hauj lwm yog nyab xav rau tom hauj lwm. Ces Pog twb npaj tau ib co tshuaj los, tab sis cov tshuaj ntawd no ces niam Pog yuav coj mus dag rau nyab hais tias nyab xav dua mus tsis tau hauj lwm hnub ntawd no ces niam Pog nqa cov tshuaj rau nyab noj no na, kom nyab thiaj li ntseeg nyab thiaj li noj no na. Ces niam Pog hais tas los hais dua, npaj cuab tam txaus nkaus es ntsaws rau hauv hnab ces npaj cov tshuaj es yuav coj mus ntxhias tus nyab kom tus nyab noj. Tab sis cov tshuaj ntawd ces cov tshuaj uas noj tas ces ib pliag ces uas qaug tsawv es yuav meej pem ho tsis meej pem, yuav tau tau no ces ho tsis tau lawm thiab. Es cov tshuaj ntawd no ces cov tshuaj uas thaum uas tus Meskas dub es niam Pog tus hluas nraug ntawd, Meskas dub ntawd thawj thawj zaug es niam Pog raug deev los ntawm tus Meskas dub no ces twb yog tus Meskas dub muab cov tshuaj no rau niam Pog haus tas ces muab cov tshuaj no rau niam Pog noj ces niam Pog ib ce muag nthav ces tus Meskas dub thiaj li muab niam Pog tsuav ntsuag, niam Pog thiaj li nti tsis tau li cas. Tsis xav kom tus Meskas dub tsuav ntsuag los cov dej hauv es ua rau poj niam muaj yees huam yees khaum nyob tsis tau no ces lub pas hawv ces dej txias txev xwb thiab. Nti kom khiav kiag los ib ce muag nthav, sawv tsees es meej pem hlo tsis tau li thiab. Ces niam Pog thiaj li nqa sua zog niam Pog cov cuab yeej cuab tam thiaj li som sim, ces tawm ntaiv tej tug niag uas nkees tsawv es ua tej tug niag uas pas hawv es kua sib laws. Niam Pog yeej paub meej tseeb tias tsam no lauj, tus nyab no hluas thiab mas tsam no nyab mas nyob tsis tau li lawm. Lub sij hawm no nyab ces ncia yuav los xwb. Niam Pog yeej paub meej tseeb los, niam Pog kiag twb mam nyuj lawm. Niam Pog twb nyob tsis tau lawm, pas hawv ces dej txias txev ces ua ntws si lawm xwb. Ces niam Pog yeej paub meej tseeb hais tias cov hluas rau nrad ntawd ces pas hawv ces haj yam fws ces ib chim fws tau ib chim fws dua lauj. Niam Pog yeej paub meej tseeb li ntawd lawm. Niam Pog thiaj li nqa niam Pog cov cuab yeej cuab tam thiab nqa cov tshuaj ntawd ces mus txog los saum nyab hoob pw, kob kob qhov rooj nyab thiaj los qhib ces niam Pog saib ces hub yuv, nyab ces tej tug no tawm fws lawm, xyov nyab twb tawm pes tsawg fws lawm. Tus nyab thiaj li tau noj cov tshuaj uas niam Pog muab ntawd es dag hais tias yog tshuaj mob ruam. Tom qab li thaj tsam uas rau xya yim nas this ntawd ces tus nyab ces ua cas zoo nkaus xyab xyav xyab xyav, niam Pog saib ces tus nyab xyab xyav xyab xyav yuav vau ho tsis vau thiab, mej muaj quv tsawv yuav tau tau ho tsis tau thiab. Ces niam Pog paub lawm lauj, paub meej tseeb zaum no ces txawm lub caij lub nyoog uas niam Pog yuav siv niam Pog lub mav tais es cov cuab yeej cuab tam ne kom nreev tau tus nyab kom tus nyab thiaj li tuag siab es txawm tias tus tub thiab tus nyab tham tsis haum es nws ua niam Pog ncaws tawm tsev los niam Pog thiaj li muaj qhov ntawd cob qhia rau tus tub kom tus tub xu siab rau tus nyab los yog kom tus nyab thiaj li nyiam niam Pog es tus nyab thiaj li tawv qhawv es cia niam Pog nrog nkawd nyob no na. Ces thaum niam Pog som sim ib saib zoj tus nyab es yuav tsaus muag tsis tsaus muag, yuav tau tau ho tsis tau no ces niam Pog thiaj li nkag nav mus tua nkaus nyab dua, thawb ntiag nias zog nyob rau saum npoos txaj. Thawj thawj zaug uas niam Pog raug uas niam Pog tus hluas nraug los kab dub deev no ces twb yog haus cov tshuaj thiab noj cov tshuaj no ntag. Ces nias zog nyob rau saum txaj ces niam Pog thiaj li thau hlo niam Pog cov cuab yeej cuab tam ces hub yuv. Tab sis cov tshuaj ntawd no mas nws ua rau yus qaug, nws ua rau yus nco muaj meej pem tau tau ho tsis tau thiab. Tab sis yuav ua rau kom yus cia li tsis hnov lawm kuj tseem hnov thiab no na. Ces nyab tig loo los ntsia ces niam Pog ces tsaus tsi ib thau niam Pog cov cuab yeej cuab tam no ces hub yuv. tej yam uas me zog caj npab los muaj, ho tej tug es me tsawv li uas peb tus niam tes es yog hauv pes ntse tsawv lub nyob hoom es rov qab ces niag pog nias kiag nrad xwb ces huj yuv, tus pas no ces uas muaj peb nti uas pes ntsis es ntse ntsuav lub mas txwv thiab lub nyob hoom lawm ces tus pas no ces tshee nag cuag nas tsuag poob deg. Ces huj yuv, tom nyab nco xwb ces niag pog twb tsij nkaus qhov no rau nyab qhov chaw ua neej ua neeg ces nyab nti npaum li cas los nyab twb tsis muaj zog lawm ces niag pog twb paub ne, thawj thawj zaug uas niag pog raug deev ces os twb mag sob seem sab seem li ntawd ces nyab nti npaum cas na yim nti ces niag pog yim tshum, yim nti yim pog yim tshum ces huj yuv, tom nyab nco ces nyab ib ce fws tas ib ce fws tuaj, nyab ob lub qhov muag ces xam pes lees rau ub rau no ho cov dab qe leg uas ntswj pes lees rau ub rau no ho ob lub qhov muag ces yuav qau tsis qau ho yuav ciaj tsis ciaj yuav tuag tsis tuag. Niag pog qawm li nyab, txais nyab ob lub maiv mam phaub swb zog nram hav ces niag pog xuas nws qhov ncauj ntxais nyab qhov chaw ua neej ua neeg ntawd lub pas hawv no ces huj yuv, qua si lawm xwb ces nyab ces tshee nkauj nkag cuag li nas tsuag poob deg os. Niag pog yeej paub na hais tias nyab tsis tau siv los yog tsis tau nrog Meskas dub pw dua no ces yog nws yuav siv os thooj es os yav loj rau ntais uas me zog caj npab ntawd no ces yuav mob nyab thiab nyab yuav qw. Niam pog thiaj li suav zog li peb plaub yam uas kheej lam me tsawv li uas peb tus niam tes ntawd los yog loj zog ntawd sib hloov pes daws. Ntawm qhov uas niam pog thiab nyab sib daj sib deev los yog niam pog siv cov khoom thas xab maim coj cuaj tam no deev nyab, ntxais nyab, kuv los muab tham tso tseg li no xwb. Tseem tshuav ntev zog qhov no tom ntej thiab tab sis muab tham ua rau ob rais ces yog yog lus sib daj sib deev xwb ces yog kuv yuav tsis tham kom ntxaws, kuv yuav tham suav zog ntsej lus xwb thiab. Thiab kuv yuav tham tseg qias rau ntais, kuv yuav tsis tham ncaj qha rau qhov chaw ua neej ua neeg ntawd, thiab kuv yuav tsis tham txog ntawm poj niam thiab txiv neej qhov chaw ua neej ua neeg ntawd, tuav npe ua zus. Kuv yuav tham tseg qias ntau feem pua tau los ntau tau no na. Hlab hlob uas tus niam pog thiab tus nyab no tib muaj kev sib daj sib deev siv khoom thas xab maim li ntawd ua zus los mus twb tau li thaj tsam li nyuag li ib xyoos tom qab no lawm. Muaj ib hnub uas tus tub ntawd mus hauj lwm raws li pob kab tib uas nws yeej mus hauj lwm txhua txhua hnub vas cas txog vas xuv ntawd. Tab sis hnub ntawd no ces pem hauj lwm ces lawv ho muaj hauj lwm tsawg no ces tus tub ho rov qab los tsev ntxov uas tus tub rov qab los mus txog tsev, qhib qhov rooj los txog hauv tsev, nrhiav tsis pom tus nyab lawm. Tus tub thiaj li nqis mus nrhiav, nqis mus rau hauv nws niam hoob uas qab daus uas toom taub hau seb puas nyob rau hauv los yog ib tsam ho nqis mus nrog tus niam tham li cas hauv. Tus tub thiaj li mus nrhiav txog rau hauv ces tus tub thiaj li mus pom nws niam thiab nws tab zag nkawd ob leeg pw liab qab ploog nrab ces kuv ntawm ib sab no ces nkawd cov coj cuab tam uas thas xab maim uas tom qab nkawd sib tas ntawd ces nkawd pw ob tug nrab ces kuv es tso nplawg tiag ntawd. Cov kwv tij thiab cov uas koj muab rau nus, kuj coj peb los sib ntsib txog ib zaj xwm txheej uas neej neeg niam pog nrog nyab li no xwb. Cuag ncua rau daim chim, hlub kuv tus kheej, hlub peb tus kheej, hlub peb poj niam, hlub peb tus uas nrog peb ib sab thiab, cov nrog peb ib sab thiab, hlub peb tus hlub tus tshua, cov hlub tshua, tau peb ib sab ua zoo sib tham sib khawm. Cuag ncua rov qab sib ntsib dua rau daim clip. Kuv Hmoob Hmoob Production Channel, kuv vam thiab cia siab hais tias nws rov qab tau koom kuv Hmoob Hmoob Production Channel ua ntu zus tsis tas tsis kawg. Ua tsaug.